wawazifumu lero ndabwera nkhani yokhudzana ndi mnyamata amene amafuna kusauka chifukwa chothandiza munthu. Mnyamata ameneyu ali ndi ndalama koma amafuna kusauka chifukwa chothandiza munthu. Mnyamata ameneyu dzina lake ndi Saidi. Saidi amachokera ku Nigeria kwa Akwa Ibom State. Komanso mkazi amene dzina lake ndi Omoshi amachokera ku Nigeria kwa Akwa Ibom State. Saidi amafuna kusauka chifukwa chofuna kuthandiza mkazi ameneyu. Nkhani yake ili motere: Saidi ndi mnyamata amene ankapanga za uboyboy. Kenako abwana ake anampanga sort out, anampasa ndalama zake, anatsegula shopu yake. Atatsegula shopu yake china chilichonse chinali bwino, zinthu zimayenda. Ndiye pa shopu paja pamadusa mtsikana wake ndi Omoshi. Akamadusa daily amakhalira kumuhala Saidi kumampasa moni. Nthawi zonse akadusa moni, Saidi amacheza naye mtsikana uja kumasinthana zichewa izi ndi izi. Omoshi anali mtsikana ooneka bwino kwambiri, ndipo Saidi ankampoyirira mtsikana ameneyo, koma anali omangika kuti ammasukire mtsikana ameneyo. Dankangosirira amacheza naye nthawi zonse. Kenako mtsikana uja adasiya kuoneka mpaka na chaka cha 2022 chidatha. Wakala mpaka na chaka cha 2024 mkazi uja sankaziwika zoti ali kuti. Mu chaka cha 2025 chinathaso. Ndiye mu chaka cha 2026 mwezi uno adapanga chiganizo chopita ku Imo State kuti akaone nzake. Ali munjira anakumana ndi mtsikana ndendende ofanana ndi Omoshi. Anayimisa galimoto yake, anapita kwa mtsikana uja ndikuyamba kumfunsa mafunso: kodi mayi, inu munakhalako kwa Akwa Ibom State? Mtsikana uja ananena kuti eya. Iweyo dzina lako ndi Omoshi? Mtsikana uja anavomera, eya ndine Omoshi. Anati koma ndiwo nasintha. Mtsikana uja ananena kuti mavuto m'bale wanga, panopa ndovutika kwambiri, ungathe kuona mmene ndionekeramu. Saidi atamwona mtsikana uja anavomerezadi kuti mtsikanayu akuvutika. Fa mtsikana uja anawonderatu, ndipo zovala zimene anavala sizinali zooneka bwino. Kenako anayamba kumfunsa chidakuchitikira ndi chani. Mtsikana uja anayankha kuti m'bale wanga, ineyo sindikudziwa chimene chinandichitikira, koma ndi mmene ndilimu. Kenako Saidi anati okay chabwino, ndikufuna ndithandize, ndipatse namba yako. Mtsikana uja anati okay chabwino, ndikupatsa namba yanga. Anampasa namba yake. Saidi anaseva namba ija, anakwera galimoto yake anapita. Kenako anayiwala kumuimbira foni mtsikana uja. Usiku atagona anayamba kulota ngati kuti waba mmudzi ndi anthu amudzi amuthamangitsa, amugwira, akumumenya, afuna amotche mareyala. Kenako anazizimuka, sanazitengereso, anangozitaya. Mawa lakenso chimozimozi adagona, adalota ali mu mzikiti. Muzikiti muja munasowa foni ndi anthu onse ankati anaba ndi iyeyo, adayamba kummenya. Kenako atazizimuka anayimbira foni nzake kuti m'bale, ineyo ndikumalota izi. Nzake uja anati okay chabwino, koma pali wina wake mayi amatha kutanthauzira maloto, mwina tingathe kwa iyeyo akatitanthauzire zimene chikuchitika. Anati okay chabwino. Anatengana Saidi ndi nzake, anapita kwa mayi uja, anamufotokozera zimene zimuchitikira. Mayi uja atangomva zimenezi anamuwuza Saidi, uziwa chani, iweyo pali munthu amene ufuna umuthandize. Saidi anati palibe wina aliyense. Anamuwuza takumbukira bwinobwino, pali munthu amene ufuna umuthandize mpaka izinso zikuchitikira iweyo. Ichichi ndi chenjezo kukuchenjeza iweyo. Kenako anakumbukira, anamuwuza zonali pali mtsikana wina wake amene mafuna ndimthandize. Kenako mayi uja anati okay nkhani ili pamenepo. Mtsikana amene uja ndi amene akupangisa zonsenzi kuti uzilota chonchi. Mtsikana amene ujayo ali ndi kho, ndiye iye uja akukana kuyankha kho. Nkhani zimene zizochitika, munthu wina aliyense amene amayesera kumuthandiza mtsikana amene ujayo amavutika. Iweyo ukamuthandiza mtsikana uja zosaita zake uvutika, chifukwa mtsikana uja ali ndi kho. Pokapoka kho imene ijayo ayankhe, akayankha ndi pamene zinthu zambomuyendera, koma iye uja akukana. Kenako Saidi anafunsa kho ndi chani. Kenako mayi uja anamuyankha, kho imabwera mu njira zingapo, mwina kwanu kapena kuti azigogo akowo akufuna iweyo kuti ukhale msing'anga wakubanja kwanu, ndi amakupatsa kho imeneyi, amakusankha ndiwowo amene anamwalirawo. Ndiye ukayankha umakhala msing'anga, mwina umamba kulota upite kutchire ukatenge chakuti ngati munthu adwala, zimene zimathandiza kuti munthu achire, umambophunzira kudzera ku maloto ngati zimene ankapanga anthu akalekale aja. Mulungu akafuna yankhula nawo amadzera ku maloto chimozimozi. Kenako anamuwuzanso, kaya Mulungu akusankha kuti iweyo ukhale m'busa ndiye kukukana, zimene zinso zimatha kuchitika mpaka mkazi ameneyo avutika pokapoka kho imeneyi ayankhe. Kenako Saidi anati okay ndaziwa.
Kenako adapanga chiganizo chosamuthandiza mkazi uja, ndi pamene Saidi adapulumuka. Koma anakamuthandiza mkazi uja akadavutika. Ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena akimutengera phunziro. Akuluakulu, si wina aliyense amene mwamuona kuti uyu akuvutika ndikumamuthandiza. Lekani zimenezo. Osathandiza wina aliyense amene mwamuona kuti uyu avutika ndikumuthandiza. Ena amakhala ali ndi mavuto oposa amene muganiza inuyo, oposa amene mukuwaona inuyo. Ndi zotsatira zake mukathandiza, mavuto aja amagwiranso kwa inu. Chimodzimodzi mu nyanja muja, Yona atathawira mu chombo, chombo ja chinayamba kumira. Machimo akenso anapanga affect ndani? Anthu amene anali mu chombo aja. Anakamusiya mu chombo muja Yona, onse anakamwalira. Anakamira onse. Ndipo napake si bwino kumangothandiza anthu. Fa anthu ena ake akudusa muzambiri zoti inuyo simungazikwanitse. Ndimakamba nthawi zonse, ngati mufuna kuthandiza munthu, pitani ku orphanage mukathandizira ana ovutika. Ana amasiye ali kumeneko, akufuna thandizo lanu, afuna inuyo bwana, osati amene mmaona munjirawa. Amunjirawa alekeni,